Bunda, balik lagi bareng It's Winlis dan kali ini kita kembali mau berbagi pengalaman bagaimana kalau bayi di bawah 1 tahun pilek dan batuk. Jadi Bun, anak pertama saya yang sekarang itu umur 6 tahun, baru mau 6 tahun November, itu apa-apa jujur saya selalu ke dokter. Apa-apa dokter anak obat, apa-apa dokter anak obat. Karena hariwang yang pertama belum berpengalaman dan yang kedua kita udah percaya banget sama dokter, jadi apapun pokoknya dokter sampai mungkin sebulan sekali itu kayaknya ke dokter. Tapi di anak kedua ini kita tidak menerapkan itu karena selain COVID juga kan sempat, kalau COVID kita nggak ke rumah sakit ya, kita meminimalisir ke dokter lah intinya. Dari situ sih Raino sejak umur mungkin COVID itu mulai dari dia 2 tahun atau 3 tahun kita stop dokter. Kita bener-bener kayak pakai yang alami-alami dulu gitu ya, baru kalau misalkan berkelanjutan selama 4-5 hari 1 minggu baru kita ke dokter. Lalu di anak kedua ini alhamdulillah karena sudah berpengalaman dengan anak pertama, jadi kita nggak selalu ke dokter kecuali memang sudah berkelanjutan lebih dari 3 hari. Nah, si anak kedua ini diapain sih kalau misalkan pilek? Namanya bayi ya, apalagi bayi minum obat, sebetulnya bayi itu lebih mudah. Menurut saya bayi itu minum obatnya lebih mudah karena dia nggak ngelawan. Nggak kayak kalau saya ini ngasih obat ke Raino, itu kayak harus tarik urat dulu, berantem dulu, udah gitu adu tenaga, dipegang inilah dia nggak mau minum obat gitu kan. Tapi si bayi ini enggak, sebetulnya dia lebih kayak pasrah, diginiin juga gitu kan. Ditetesin kan, kalau bayi kan pakai pipet tuh ya, masuk aja. Tapi sebelum obat saya kalau malek pilek atau batuk itu ngasih 2 hal dulu. Yang pertama adalah Transpulmin. Ini nih Transpulmin. Nah, Transpulmin ini tuh ada 2 Bunda, ada untuk bayi dan untuk anak-anak. Kalau dia di bawah 1 tahun beli khusus untuk bayi. Kalau di saya ini ya 10 gram kalau nggak salah ya, harganya itu 50 ribuan. Nah, kalau yang agak besar baru dia lebih mahal. Tapi kalau harga itu tergantung dari wilayah masing-masing ya Bun. Jadi kita beli dulu Transpulmin, dibalur ya, si salep Transpulminnya itu di leher, di dada, dan di punggung. Terus menerus kalau saya. Apalagi kalau dia tidur. Jadi dia baru rep tidur, itu saya selalu kasih Transpulmin. Dan itu terbukti loh Bun. Jadi misalkan kan namanya anak pilek, grok gitu kan, apalagi kalau sama batuk ya, dia nafas aja grok gitu ada bunyi, kasih deh Transpulmin. Itu suara groknya itu langsung, kalau misalkan yang tadinya agak kencang itu jadi nggak terlalu kencang, kalau yang tadinya nggak terlalu kan jadi nggak ada suaranya, maksudnya suara groknya ya, jadi dia bisa tidur dengan nyaman. Yang kedua, saya selalu kasih ini Pure Kid Inhaler. Jadi dia itu kan bentuknya oil, saya kasihnya itu di baju Bun. Nah, terus ya namanya anak sakit batuk pilek, otomatis kita sebagai ibunya begadang dong. Nggak mungkin kan kita juga tidur pules dalam kondisi anak sakit seperti itu. Nah, kalau saya itu biasanya selalu saya perhatiin dia ngadep tidur arah mana. Misal dia kan namanya bayi kan tidur pasti ke kiri, ke kanan, atau enggak ngadapangnya, bahasa Jerman gitu lah Bunda. Maksudnya tuh tengkurap gitu. Nah, itu pasti saya kasih Pure Kid Inhaler itu di bantal. Jadi misalkan dia lagi ngadep kanan, saya tetesin di bantalnya. Jadi saat dia bernafas itu yang dia cium adalah dihirup si inhalernya itu. Anget kan? Jadi kayak apa sih yang suka, kalau kita dewasa kan suka, kalau kita pilek tuh suka ngirup apa sih yang panjang itu, inhaler juga ya namanya ya. Itu kan langsung kayak nafasnya lega. Nah, kalau saya begitu, di ke kiri saya kasih di bantal yang sebelah kiri, terus nanti kan dia nggak balik tuh ke kanan. Nah, bantalnya saya tetesin lagi. Terus misalkan udah agak selang 4 jam atau berapa, saya kasih lagi Transpulmin. Pakai cara itu Bunda, alhamdulillah 1 hari menjelang 2 hari pilek dan batuknya mereda. Tapi ya balik lagi, kalau misalkan sudah lebih dari 3 hari pakai itu tidak maksudnya dia tetap batuk dan pilek, baiknya dibawa ke dokter ya Bun ya, karena
takutnya khawatir ada apa-apa, namanya juga bayi gitu kan. Dibilang lebih rentan karena dia memang kan dia nggak bisa cerita ke kita dia itu sakitnya itu seperti apa. Jadi balik lagi kita sebagai orang tua apalagi sebagai ibunya harus lebih aware aja, loh anak begini kan kita yang sehari-hari ini sama dia ya, sama anak, jadi kita kayaknya lebih paham kebiasaannya dia. Kalau sakit mungkin kalau baru banget newborn itu kan masih adaptasi ya, dia gimana gimana gimana, tapi kan kalau udah 2 bulan 3 bulan dia udah sakit sekali 2 kali pasti kita paham dia bagaimana dan bagaimananya. Jadi ada kondisi di mana kita harus cepat bawa ke dokter. Tapi sebelumnya mungkin ada penanganan dulu di rumah yang kalau misalkan begini ternyata dia sembuh nggak usah dibawa ke dokter ya nggak apa-apa juga. Dan yang keduanya, perbanyaklah makanan atau minumnya. Kalau dia masih ASI, bunda dia ASI, terus aja bun susuin supaya dia semakin banyak buang air kecil itu semakin bagus. Kalau kata dokternya dulu Kaino begitu. Begitu juga kalau dia support ya. Kalau misalkan dia support kasih aja pun. Kalau misalkan dia masih di bawah 6 bulan. Dia misalkan minta lagi nenen gitu ya, kasih. Terus dia minta lagi susunya, dia kasih. Kalau dia sudah lebih dari 6 bulan, kalau saya ditambahin. Jadi kayak misalkan bunda bikin empasi. Empasinya saya keringin. Terus kayak kasih apa ya, ini sih berbeda usia boleh ya bun ya. Kalau saya suka kasih dia nasi doang bun, dikepal-kepal saya kasih gitu, dikepal-kepal saya kasih, yang penting apapun itu masuk ke dia. Buah-buahan juga bun, kayak pepaya yang lembek-lembek kasih aja bun, yang jelas dia harus banyak minum dan makan sebelum masuk obat-obatan itu. Kalau saya alhamdulillah saya terapkan itu ke anak kedua dan it works. Dia nggak terlalu banyak obat tapi lebih ke makan dan minumnya, supornya sih ya, karena saya tipikal ibu yang asinya nggak terlalu subur, jadi betul-betul anak pertama dan anak kedua itu di 4 bulan bun, itu betul asi saya udah sampai sempat banyak, tapi entah kenapa mungkin karena bekerja atau bagaimana makin lama makin nggak ada bun. Tapi ya bagaimanapun tetap mau itu asi tetap yang terbaik. Tapi kalau memang tidak ada ya apa daya, kita kasihnya support. Begitupun saya ya, apalagi saya ibu-ibu bekerja lah intinya. Walaupun sekarang bawa pompaan tuh kan bisa ya bun, tapi balik lagi ke si ibunya apakah dia memang subur atau tidak. Tapi alhamdulillahnya memang anak saya dua-duanya sempat merasakan ASI. Kalau Raino malah langsung dari payudara dia, selama 1-4 bulan dia langsung dari payudara, minim botol. Dulu dia dicampur dari payudara oke, dari botol oke. Kalau Malek itu betul-betul kalau dari payudara hanya 2 minggu atau 3 minggu. Sisanya dia botol. Jadi saya pakai pompa elektrik. Tapi setelah 4 bulan kesana ya gitu bun, yang tadinya kita dapat asinya 30, 40, 60, sekali pompa 120, makin kesini tuh dari 120 malah makin kecil sampai nggak adanya. Sedih sih bunda, tapi ya nggak apa-apa lah ya, tetap kita menyayangi anak kita kok, dan anak kita juga pasti tahu kita sebagai ibunya juga sayang sama dia gitu. Asik, intinya tetap yang terbaik ya bunda ya. Sekian review dari saya, sekian info dari saya, semoga bermanfaat untuk bunda-bunda. Dadah.